Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no kuv thiab cov tij laug peb yuav coj tus nyuj no tuaj mus nrau 32 hnub no na. Tus nyuj no xiab peb na, hais yuam kev lawm. Hnub no yog 33 na, peb yuav coj tuaj mus nrau. Xws li tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj, kuj yog hom nyuj, tsis yog tus thwj nyuj loj loj thiab thwj nyuj nrab na, kuj yog nyuj zoo nraug tas zog. Hnub no peb yuav coj tuaj mus nrau nyob rau lub tshav pob nyob rau kheem Xeev Khuam na. Yog leej twg xav saib no los caum ib ntsis kuv mam li tso ib qho clip rau nej sawv daws saib na. Peb tseem tab tom tuaj mus yuav txog ib pliag zog no xwb tej zaum yuav nrau rau sawv daws saib lawm. Tus nyuj no yog ib tug nyuj nrau zoo kawg nkaus na. Tsis paub tias zaum no nws yuav nrau li cas rau qhov tias tau ntev lawm tsis tau nrau tab sis txhua zaum nrau los yeej yeej tag nrho na tus nyuj no. Tam sim no peb tseem tuaj txog rau tim ntug tshav pob rau sab tim no xwb. Xws li yog tus no na, tus no yog ib tug nyuj kub zoo tag zog na, kub na. Hnub no peb yuav coj tuaj mus nrau, sawv daws npaj siab na. Yog leej twg nyiam no los hu los tau rau kuv, tej zaum daim clip nrau kuv yuav tsis tso rau nej saib na. Tiam sis yog leej twg nyiam txog tus nyuj no hu los rau kuv tau na. Tus no yog tij laug tus kiag, yog ib tug nyuj kuj yog tus nyuj xim ntawd li no na yom. Hnub no peb coj tuaj mus nrau. Tsheb coob kawg nkaus li na, lub sij hawm no coob tas zog na. Tsheb coob kawg li. Tej zaum yuav ntev tsawv thiab thiaj mus txog rau tim lub tshav pob na. Tam sim no tseem txog rau ntawm tab laj Xam Xab na yom, tab laj Peb Xab. Hnub no na, ob tug tij laug no, xws li tus nqa tus pas no yog ib tug yog tus tag kis na. Tus tswv nyuj yog tus hnav lub tsho ntsuab hauv qab no na. Tus no yog tus tij laug tus na, peb yuav coj mus nrau na. Nyuj los kuj zoo nraug thiab tus neeg los kuj zoo nraug thiab na. Nej sawv daws npaj siab saib, peb yuav coj mus nrau seb zoo li cas na tsoom phooj ywg na. Peb tuaj txog ntawm npawb hab kiag na. Lub sij hawm no tsheb coob kawg kiag na cov kwv tij phooj ywg na. Peb tseem tuaj txog li qhov nej pom no, tsheb coob kawg nkaus na. Xws li kuj yuav muaj tsheb loj tsheb me, muaj hluas nkauj hluas nraug, nkauj tuaj mus pov pob xws li no na, coob leej kawg nkaus na. Tsheb ces ua ntu zus peb yuav mus los tim tshav pob na tsoom phooj ywg na. Ub, lawv twb thauj ib tug twm los ntawd thiab na, tus twm no tej zaum yuav thauj los mus muag los thauj mus sib nraus, thauj sib nraus los lawm na tus twm no na. Tsheb coob kawg nkaus na, qhov no puag tid ces mus rau tim tshav pob na. Me tub, tsheb qhov kuv khawm. Coob tas zog na, tsheb coob kawg nkaus na. Muaj hluas nkauj hluas nraug, ib co zoo nkauj no tuaj mus pov pob na. Coob kawg na. Tsheb ces coob kawg kawg na kwv tij Hmoob na. Nej nyob rau hauv xeev no los yog nyob rau lwm lub xeev los yog rau txawv teb chaws, peb Hmoob txuj ci ces yeej tso tsis tau tseg li, ib lub paj tsiab peb caug ces coob npaum li no. Sawv daws thiaj li npaj lub siab tias tu nyuj kom txawj, tu nyuj kom zoo nraug coj tuaj mus nrau ua kev lom zem peb caug ces li no xwb tiag. Qhov no tab tom txog ntawm Thoj Tub na, Thoj Tub Yaj, A Nub Xav Vaj Lis na. Tub yog nram no, A Nub Xav Vaj Lis Thoj Tub na. Lub sij hawm no ces qeeb kawg nkaus lawm, tsheb coob kawg kiag na, sawv daws tuaj mus rau puag tim tshav pob tsis yooj yim kiag. Xws li cov thauj nyuj kuj muaj, cov thauj neeg kuj muaj. Maj mam ua tuaj mus ua ntu zus li no na. Qhov no tam sim no ze yuav txog tshav pob peb yuav muab nyuj nqis lawm na. Xws li no na, lub sij hawm no peb tuaj txog rau ntawm qab tshav pob lawm, tsheb cav kuj coob tag zog li no. Cov nce roob los kuj muaj, tsheb kuj tuaj nplawg ntias li no na. Peb tseem tab tom tuaj txog li no. Tej zaum yog yuav muab nyuj los mus nqis qhov no lawm na. Nqis qhov no yog ib qho deb kawg thiab na, yog na. Seb yog puas pais puag tid mas rov los txoj saum roob los. Lub sij hawm no na, peb tab tom tuaj yuav txog rau ntawm lub tshav pob loj lub tshav nyuj sib nraus. Tsheb cav kuj coob kawg nkaus li no lawm, xws li cov tsheb no na. Kawg nkaus na. Diam zoj txog xwb ces nej yeej paub. Los kiag nkag li no hauv tshav pob na, phooj ywg na. Ib sim no, tshav pob na. Tau tuaj mus li no kiag na. Tam sim no ze ze kiag tshav pob lawm, neeg kuj coob kawg nkaus lawm. Sij hawm no na, tsoom phooj ywg na. Coob kawg nkaus na. Tab sis na, tsoom phooj ywg. Lub sij hawm no tuaj txog na, xws li tam sim no ib tug tij laug tus dub hauv no, tus dub no na, yog Txhiaj Neeb Muas, yog kuv txiv hlob tus na, yuav npaj muab nrau yom. Xws li qhov no nej pom no, tab tom yuav txog rau tam sim no na. Koj tus khub toj xub nyob tom no lawm, cab kiag rau tom plawv tshav tom no. Txhiaj Neeb koj tus los cab kiag los rau plawv tshav na. Lub sij hawm no na, txiv hlob Txhiaj Neeb tus nws yuav muab coj mus rau tam sim no yom. Neeb Khab na, pab pab neb twb los hais tias neb npaj qwb qees tab sis pom Kub Thoj tus xwb tsis pom Neeb Khab tus ne, ua li cas? Thaij me ntsis. Lub sij hawm no na, ntawm no tus no yog ib tug nyuj kuj yog nrau zoo kawg nkaus na, no yog kuv txiv hlob tus kiag yom tsoom phooj ywg na. Leej twg pom los nrog npaj siab saib zoo zoo na. Xws li qhov no kiag li no na. Nej yuav tau thaiv kom nws los caj rau tus dub tom no thiab na.